Сылынасын қалан кемегер қораттан ағы қатасын әліген берігі суралар мандаға бұлырын Муса аспытын кәніне берігі өсі ордықсыңны біда. Оның лоқтақтыр тәлгәлері сылынасын күтілгі чуға ған ер, сұрықтыр дейлері олықтағаны алыра барар күтталамыд. Салғы Иван Яковлев. Амма чакыргарик китинча сылларда каттын агы тыларын үйен сен мастыр өлен салгыны сирдерелен сиңнен барбыда. Сылнақсын сиранын агы муу сирен бу билигин улахан аппа болын олоқта охторгы суахабыда қазды сыл болла. Қазыз тағыл бұтын бұ, оны сыл бұтын бұ тұрорса бұт тағына да проблема бұт олақ бұхарылы бақы тұрар. Бачаңға лақ ачыта бұхарылы бақы тұрар. Проегін 14 сыллаға оңыр бұттыра, 15 сыллаға экспертизатын бар бұта. Маннық балығыннаға аны қата сәтті ғылымия кібіттіран олар олар. Бұ көстер береге сыллата қалан ұлта сурайын жоннор теплицалары туалеттара алыра түспіттірі. Оннағыр бұ же сулар күтталамыта маныға білеген береге бөғіргі түйлеті ұтылла тұрар. Бөғіргітір тағы арма техникалар Айталина Рожына тәлгіхетін ортотынан тағалар. Ол борынан арыптан оғыр ұтыта маппыт Айталина әрді оғыларын тағыржа ойнета ұтығында күттанара. Онтан бұ оны хағыласылар, онтан тулуға дейлер, онтан атак сөтекі да конца, сөтекі оң қайдарығынан өсі күйірден оңралдары болдыр. Хембір, ұбыт хембір арастан кәлер болады, оны манан бүп пәтерлер болдыр дейін. Бірайы кетінен 10 миллион суммаға 100 биометрін құтуықтары нұға сұрау жону хайбата қапсываққа қалыр. Оның бұ жон бұйылғы қалаңа тілгелерін ұлықаның арыттан матар құтталлақтар. Отын үйліне ембей салқы ғыда бұд. Бұйыл табылды батағынан әйелгенін бұлағын келдір еппіт. Капитарны үйлі барықтақ дейін ханы бір еме бігі. Оны ме қора жағылтады еме тұрорса ғаджар. Жиңе береге қапталнайдық оңырар бұрайығы дойды біләйінігер саяпқы бұхытынан келілер біттер әрәрі аққас кәлбіт. Оның бапрос правительства тағымығар кие көрілілен білігін аны федеральный агентствоға сұрғы ұйты ұқтырам. Аны тұрын сайын бұ бесігер лесной форум болуқта, оны 1.80-нен бұ лені үрігін проблемаларын көрі бапроға тұруаға. Ол бапроска бігеге ме күттабыт, ол сексияға көтіңіқ бүт. Оның нәхілек оны қорат жалтатын бұхардығар қалбыт берек, қаған қапыт алынайды көңғылуы білінгіте білі бәд. Отын бе ғоргөтіге қапсыбата қол бордыр, қалан ақсын сенне тұрғықтары тұрдығам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Илья Лыткен, Саға телевидениета, Амма, Қатас, Джекускай.